Мин Наталья диэммин 35 саастаахпын, Нам улууһуттан сылдьабын. Былырыын күһүҥҥэттэн нано-бальзамнары иһэн саҕалаабыппыт дьиэ кэргэнинэн августыттан. Бэйэм былаана бүөрбүнэн ыалдьар этим. 30 сааспыттан иин уже бүөрбүнэн ыалдьан саҕалаабытым. 2017 сыллаахха иккис оҕобун бүөрбүнэн ыалдьаммын ыарахан баайтык эрдэ төрөөбүтүм аҕыс ыйбар. Онтон былырыыҥҥаттан былырыын күһүн бүөрүм ыалдьан улахан баатык бүөрүм ыалдьан дьэ бынаана бальзам иһэммин онно дьэ туһанаммын результаттарым бары тупсубуттара. Бу быйыл ол кэнниттэн эмиэ иккистээн бириэмний буоламмын төрөөтүм. Туох даҕаны тугум суох противопоказанием да суох тугум да суох 9 ыйбар дылы төрөөтө сырыттым. Уонна былаанаттан оҕолорум, дьиэ кэргэним бары иһэбит, эбээм эмиэ иһэр, эбээбэр эмиэ олус элбэх результаттардаах. Кини буоллаҕына хараҕынан көрбөт, сытар бабушка. Кини эмиэ олох иһэр, билигин даҕаны хасын эмиэ бу Намтан ыытаары олоробун. Эбээбэр бэйэтэ көрдөөн ылан, ылан иһэр. Мин эмиэ доруобуйа иһэбит, оҕолорбун, дьиэ кэргэммин кытары. Үтүө күнүнэн, мин аатым Анна диэн, 36 саастаахпын. Мин бу Global Trend компанияҕа былырыын август ыйга 2019 сылга истэммин оттон дьүөгэм ыҥыран киирэммин бу компанияны олус диэн сөбүлээтим. Уонна дьэ бу август ыйтан бу бальзамнары иһэн саҕалаабытым. Дьиэ кэргэмминээн бары испиппит. Барыбытын олус туһалаабыта. Саамай туһалаабыта диэн ийэбэр туһалаабыта. Кини хараҕа олох мөлтөх этэ хараҕа. Онтон бу маны иһиэҕиттэн үс ый маны испитэ даҕаны уонна капляннан, биирдии капляннан иһэн кини хараҕа үчүгэйдик көрөр буолла диэххэ сөп. Кини буоллаҕына олох көрбөт этэ, телефонун иин маннык олох чуп-чугастан көрөр этэ. Бу капляны хараҕар куттуоҕуттан оттон билигин телефону иһин үчүгэйдик көрөр, телевизоры да үчүгэйдик көрөр. Били даже маннык били миигин да үчүгэйдик көрбөт этэ диэбит курдук четкай четкайдык да билигин булан уже үчүгэйдик көрөр. Онон астынар аҕай бу бальзамнар иһэн бу бальзамнары иһэн кини результаттаах диэххэ сөп. Онтон бу зубной пастаны буллаҕына эмиэ дьиэ кэргэнинэн эмиэ бу оҕолорум иин бары туттан тиспитин сууна сууммуттан суунабыт. Сарсыарда уонна киэһэ бу маны оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Кып-кыракый кып-кыракыйы туттаан уонна олох өрдөөр барар. Уонна сарсыарда уонна киэһэ маны бу оҕолор олох ыалдьыбатылар, бронхаларыгар иин олох олус туһалаах дии санаатым. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Зинаида. Мин бу компанияҕа былырыын күһүн киирбитим уонна эмиэ бальзамнартан саҕалаан эмтэммит профилактикаламмытым. Бэйэм медицинскэй үөрэхтээхпин. Ол иһин бу бальзамнар кырдьык көмөлөһөллөр эбит дии санаатым. Ол кэнниттэн, бу бальзамнарым кэнниттэн спрей ыламмын, билигин ууга, ити 10 литр ууга биирдэ туттан күн аайы битэмииннээх ууну иһэ сылдьабын. Уонна бу ковид кэмигэр кырдьык наһаа туһалыыр быһыылаах дии саныыбын. Ол таһынан өссө бу зубной пасталары эмиэ тутта сылдьабын. Бу кырдьык бу иккис пастата наһаа үчүгэй эбит, бу лечебная. Бу маны даже ааспыкка илиибин кыратык быһахха быһан бараммын гель курдук буолан хаалар маннык сыбаатаххына уонна сарсыарда тураргар били урукку медицинский клей диэн баар дии ол курдук сыһыаран кэбиһэр эбит. Наһаа үчүгэй туттарга сөбүлээтим. Уонна эһигини эмиэ бу Global Trend компания продукциятын ылаҥҥыт иһэн көрүҥ, боруобалааҥ, доруобуйаҕытыгар туһаныҥ. Үтүө күнүнэн! Биһиги бу Global Trend компания продукцияларын былырыыҥҥыттан дьиэ кэргэнинэн бары иһэ сылдьабыт. Олус сөбүлээтибит. Бу кэргэним куттаҕар гастриттаах. Онтон бу бастаан продукциялары наана базам иһэн баран онтуйун биллэрбитэ. Онтон бу уже сылтан ордук истибит. Куттаҕым ыалдьар диэн уже кини маннык эппэт уже да бу проблематын уже биллэрбэт. Уонна төбөтө постоянно ыалдьар, урук эдэр сылдьан улахан травмалаах этэ. Ол төбөтүн ыарыыта постоянно этэ, постоянно күн аайы төбөтө ыалдьар этэ. Билигин онтуйа быдан, быдан олох быдан аҕыйаата, почти төбөтө ыалдьыбат, биирдэ эмэтэ оттон биллэрэн кэлэр. Онтон бу бальзамнарбытын постоянно иһэ сылдьабыт. Биһи бу бальзамнары испиппит. Уонна бу спрей концентрат испиппит, постоянно уулаан тубу билин даҕаны спрейдаах уубутун иһэ сылдьабыт. Уонна бу билин бу саҥа Smart Lux иһэн эрэбит. Бу Smart Lux олох өссө үчүгэй баайбыт, эмиэ киһиэхэ энергия биэрэр эбит. Уонна киһи уоссанан наһаа үчүгэй утуйар буолар, хассыар да үчүгэй бааты сэргэх бааты турабыт. Мин кулгаахпынан оҕордохпуттан ыалдьар этим, оҕордохпутун атииттаахпын, правай кулгаахпар. Онтон бу маны бастаан бу продукциялары иһэрбэр бастаан кырдьык кулгаахпар биллэрбитэ. Онтон бу билигин пока этэҥҥэ ол ырыыбын олох билбэппин, урук наһаа эрэйдиир этэ. Онтон, конечно, ис-үөс ыарыытагын диэн киһиэхэ барытыгар бар була дии сүһүөх ыарыытагын. Онну им бартын наһаа үчүгдүк хайыыр эбит. Кырдьык даҕаны били киһи клеточное питание буолан хас биирдии клеткабытын восстанови гынар, ону ыраастыыр буолан, куһаҕан паразиттарбытын, шлактын таһаарар буолан, киһиэхэ наһаа үчүгдүк сэниэлээн, иҥнэн киһи ыарыыларын постепенно суох гынар эбит. Онон биһи бу компаниябыт продукциятыгар наһаа махтанабыт.